Ơ adơi amai adơi ayŏng, neh mĕt wa kiăng khăp. Tŏ tui hrơi Khua tal klâo amăng bơyan Paskha thun C. Hră hiăp Adai Yôhan črăn 6 glông 35 truh pơ 40. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ƀing ta pơhmư̆ hrŏm. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Kâo pô yơh ƀañ tơlơi hơdip. Hlơi rai pơ Kâo ƀu rơpa ƀơi, hăng Kâo pô đaŏ gưt kơ Kâo ƀu mơhao ƀơi. Samơ̆ Kâo laĭ kơ gih, gih ƀuh laih Kâo, ƀiă dah gih ƀu đaŏ gưt ôh. Abih ƀing pô Ama brơi kơ Kâo, amra rai pơ Kâo, hăng pô rai pơ Kâo, Kâo ƀu glăm ñu pơ gah rơngiao ôh, yua kơ Kâo trŭn rai mơ̆ng adai, ƀu djơ̆ đah mơ̆ ngă tui tơlơi Kâo kiăng, samơ̆ tui tơlơi Pô pơđar laih Kâo kiăng. Anai tơlơi Pô pơđar laih Kâo kiăng, djŏp pô Ñu brơi laih kơ Kâo, kiăng Kâo anăm pơrơngiă hlơi hlơi ôh, samơ̆ Kâo amra brơi kơ ñu tơgŭ hơdip lơ̆m hrơi rơnuč. Kơyua dah anai anŏ Ama Kâo kiăng, hlơi pô ƀuh Ană hăng đaŏ gưt kơ Ñu, pô anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, hăng Kâo amra brơi kơ ñu tơgŭ hơdip hrơi lơ̆m rơnuč. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng, neh mĕt wa kiăng khăp. Amăng hră hiăp ơi Yôhan ñă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta, ta hmư̆ tŏ tă anai. Yêsu Khua Ñu laĭ Ñu yơh pô ƀañ mơ̆ng tơlơi hơdip, Ñu rai mơ̆ng adai. Sĭt mă ană mơnuih ta, ta lăng hlĭng biă mă, yua kơ tơlơi hiăp Ñu anŭn. Tơlơi hiăp Ñu anŭn ta laĭ mĭn, ta mĭn hăng ană mơnuih samơ̆ Ñu hiăp mơ̆ng Ama Adai, Ñu pơđar laih Ñu pô. Ñu trŭn rai, jing Ñu pơyơr hơduah Ñu pô. Anŭn yơh, Ñu ngă hlâo kơ tơlơi hling hlang anŭn amăng tơlơi hiăp Ñu. Ñu brơi tui ơi Yôhan mơ̆n črăn 6 glông 1 tŏ truh pơ 34 anŭn. Ñu ñă brơi kơ ƀing pô brơi anŏ ƀơ̆ng anŏ huă, Ñu pơyơr dua pô čơđai anŭn brơi rơma boh ƀañ tơpŭng dua drơi akan. Ñu pơpha brơi djŏp anŏ ƀơ̆ng anŏ huă. Samơ̆ ană mơnuih ta lăng tơlơi hơ̆k samơ̆ ta ƀu thâo krăn ôh. Anŭn yơh tŏ tă anai Ñu kiăng ta thâo đaŏ gưt kơ Ñu, mơsih mơyang Ñu ngă brơi kơ ƀing ta. Tŏ tă anai ăt Ñu brơi mơ̆n kơ tơlơi ta hơdip, čem rông brơi kơ ta. Lơ̆m ama, ƀing pô ding kơna Ñu pơyơr hơduah, kiăng kơ ƀing ta thâo čơkă tŭ drơi mơyang, či laĭ anŏ ƀơ̆ng mơ̆ng tơlơi hơdip mơ̆ng Ama Adai, Ñu trŭn rai mơ̆ng adai. Kiăng ƀing ta thâo čơkă tŭ, kiăng ta thâo djă ba hăng tơlơi đaŏ gưt kơ Ană pô Khua Yang Adai trŭn rai mơ̆ng adai. Kiăng ta thâo Ñu yơh pô djai hăng tơlơi hơdip, hăng Ñu pơtlaih brơi ană mơnuih mơnam ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh kơnăm mơmŏt. Anŭn yơh kiăng ƀing ta thâo hmư̆ hăng tơlơi djŏp bruă Ñu ngă, hăng yua dah Ñu ƀu djơ̆ Ñu ngă mơ̆ng Ñu pô ôh, samơ̆ mơ̆ng Ama Ñu pơđar laih Ñu. Kiăng tĭng ƀing ta thâo đaŏ gưt kơ Ană Khua Yang Adai sĭt nik biă mă. Tŏ tui anŭn mơ̆n kiăng ƀing ta thâo đaŏ gưt. Lơ̆m ta ƀơ̆ng hăng ƀañ tơpŭng anŭn, jing či laĭ mơ̆ng anai pơ anăp tơdơi ta dŏ čơkă tŭ amăng bưng, amăng tơlơi hơdip ƀing ta, amăng pă hrơi tuč rơnuč tih, lơ̆m ta djai samơ̆ Ñu tŏ čơkă tŭ, ta djai hrŏm tơm Ñu mơ̆n. Laih anŭn dơ̆ng tơgŭ hơdip hrŏm Ñu truh pơ hrơi tuč rơnuč. Anŭn yơh rơkâo kơ abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng, neh mĕt wa kiăng khăp, ta đaŏ gưt bĕ kơ Ană Khua Yang Adai sĭt nik biă mă. Tŏ tă anai ta hmư̆ laih hăng Yôhan ñu ngă gơ̆ng, ta phrâo hmư̆ tŏ tă anai. Anŭn yơh kâo bơni hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai, pơư bơni kơ abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng, neh mĕt wa.